Tangke de guerra para pa sa Ukraine. Ay, pati buboy oh. Ayos oh. Oo nga. Ayan na, simulan na to. Dadali na sa Pilipinas. Ayun. Ayos ano. Maganda. Okay. Ito po, ayan ang may-ari ng Tagahila. Yan na. Ano yan eh? May ano yan? May kanyon na, may kanyon. Okay. Tangke de guerra. Ayan, papayure. Pa servidyo. O pa servidyo. Muito bom. Cuidado, rabentar. Boom. Si kanyon. Si kanyaw. Muito bom. Alright. Yes. Tem também meter olho, meter vista tudo boca. Alright. Ungolano. Tira foto papa, tira foto.